Batuk terjadi sebagai akibat dari flu biasa atau bahkan bronkitis. Bronkitis adalah kondisi saluran udara tersumbat dan terjadi peradangan pada lapisan tabung bronkial. Jika tidak segera diobati, bronkitis dapat menyebabkan kerusakan parah pada jaringan paru-paru. Jika ada yang menderita batuk bronkitis, kita bisa menggunakan obat herbal yang efektif menyembuhkan batuk, yaitu hanya terdiri dari madu, buah pisang, dan air. Semua bahan tersebut akan menenangkan sakit tenggorokan, meredakan batuk, dan membantu menyembuhkan masalah perut. Bahan-bahan yang perlu disiapkan yaitu 2 sendok makan madu dan 2 buah pisang yang matang. Cara membuatnya, kupas pisang, lalu potong kecil-kecil buah pisang dan dihaluskan. Tambahkan air 5 sendok makan. Setelah halus, tambahkan madu murni dan diaduk. Kita bisa langsung mengkonsumsinya. Konsumsilah 4 kali sehari dalam keadaan hangat. Demikianlah resep mengatasi batuk bronkitis hanya dengan buah pisang. Semoga bermanfaat. Sampai berjumpa kembali.